Na Murirmvyi ngaha arutsa Dogo Omari kuririmba. Mugabo abariho benshi kandi ndabaha respect. Chacha diwa ndamukunda me natwe akoranye ibikorwa. Ikintu no bashikirira no babwira nuko bo kwitega ibintu bishasha kandi bakomere kudushigikira. What's up, everybody? What's up, everybody? Murameze fresh. This is a Mr. Love Babla Simba Babla Gang making a stronger boy. The boss at Pete no Tinochi. One mission, one people, one quarter, one target, one mind, one nation. Hama turigarukiye tuno musi twagiye kukibuga c'indege kuri Merikio ndadaye. Murabona ko ariho twibere kuri gatanu kuri kagenzi kako twazananye na Omari hagiye gutegera Max avuye hanze y'igihugu ahasanzwe afasha abarimvyi benshi batandukanye ndazi bimwe n'ibindi banaza kuvyibona mu kanya gato isase ahaje guteza imbere industry ya music so ntimuze kuja kure turi kumwe yo wasa murabona uko twebwe twamaze kugera ku kibuga c'indege muri Kironda Day murabona uko turi kumwe na Dogo Omari wana je ndabona bamaze fresh wana je ndabona yuko uno musi bitaza kuba vyoroshe aho umuntu baje gutegera mu kanya gato isase agere yishikire ego shabanda aguma mu bwumwe cyaboka cyawe hari mo kura no como está ya mshini alikala ni mkazi na wala mzoea chesi liko tafati watu ni twaje gutegera manager asanzwe afashe umuziki w'abarundi muri rusange asanzwe ashira inguvu nyinshi mu barimvyi bo ngaha mu Burundi akaroro ni Dogo Omari asanzwe mufasha ibintu byinshi cyane ariko no musi twaje kumutegera ntituzi ivyo atuzaniye ariko turazi kimwe gitekemwa mu tunaje atuzaniye ni gufasha umuziki w'abarundi muri rusange abana abantu bararyohe wari benshi twashaka tuguhikaze nk'abakunzi ba JCTV ushobore kubidondora tabona ko unameze uri fit sana. How are you doing, man? I'm doing good. I'm doing good. I thank God. I'm Ararahiye Bujumbura. Abona ni gihugu ciza cyane me cyatera amatano ubuke nubizi nawe. Yeah, welcome again, bro. Asante sana. So it seems that you are feeling good. Ntituzi kuntu urugendo rwagenze gute kwanza. Ntuzi urugendo rwagenze neza ukebuke natwe ahuye tugorane dukenye mu nzira mugabo twashima Imana byose ariko kuza gufasha umuririmbyi Dogo Omari wavyumvire gute
oyi twaravukanye turakurana urumva n'umugenzi nyene tuba best friend nka brother wanje mugabo nabona amahiti ni yose batukora nyene n'ubundi buryo uno mwaka tumwitegeye kugera hehe Dogo Omari nababwire ikintu gishasha ngaha nyene ibanga hari ibintu bishusho bihaye biza twari dutegura mugiye kubibona soon abazungu bavuga ati ni coming soon ati reka tureke kuvuga igihe kize civugire civugire urukorabo go muri Tanzania twe dushaka wibaza ko arurohemwe muzotangira kuduha urukorabo mu Tanzania ahubwo hari ibintu ndiko ndaraba gusa nibanga ni secret ariko twe turashaka kumenya abandi baririmbyi bo ngaha mu Burundi muzokorana cyane muzoguma mukorana na Dogo Omari wenyene oya tuzokorana nyene muga muri umwanya izina niryo girikora kwanza katumaze gukora izina ibindi bizoca bimenyekana imbere target kuri uno muhungu mushaka gere he target mani nibanganye no muntu yorivuga ngo target dushaka muga dushaka duherere ngaha mu Burundi gusa ariko byose kumuvuga ko ari amabanga urumva kuko hari ibintu tweba nka manager nka team Max Music tuba dufise ibintu byo tuba bigenda imbere bigira ibikiri vy'imbere cyane tuba dufise ama target ariko utaza gufasha umuziki wari gufasha ikindi kihe gisata iyo udafasha umuziki umuziki ni talent yanje man ariko wahoze uri umuririmbyi canke nyene wavyisanze muco usanga uwo mu manager yes uri umuririmbyi gusa ni mu producer producer Max Music that's my label iyo label isanzwe ikora ngaha mu Burundi canke ikora hanze y'igihugu hose ndashobora kugwa karoro razi Murundi ndayikoze ko basurazi Ogesen Pawan ndamubona ujya ni jewe ujya ni jewe ndamukorera akazi keshi akajambo kamwe woshikiriza abarundi naka arundi dukore nidusha amaboko mu mufuko tuba dukora abapeti bari ngaha ni benshi bafise impano ariko babuze aho bacisha eske ni wavana kuri Dogo Omari uzofasha abandi batobore canke uzoguma nyene ukurikirana Dogo Omari imbere tuzoraba ama talent kuko sivyo ngaha nyene imbere dufise ama talent ari imbere kandi twafise ni team kone target wacu muziki ngaha mu Burundi ubona gute umuziki uri fresh urabona nako tuguma dukora kutudaryama abarundi bakore gute kugira nabo bashobore kumena mu bindi bihugu muziki usohoke just don't give up keep it up do what you do nuze just keep pushing gusa iruhande ya Dogo Omari haba hari undi musani akuryohera ngaha mu Burundi ico kibazo mane na muririmbyi ngaha aruta Dogo Omari kuririmba mugabo abariho benshi kandi ndaba hari respect Chacha D1 ndamukunda na twakoranye ibikorwa biri akajambo kanyuma kuri JCTV follow subscriber and show one love. Max is my big brother, my manager, CEO of Max Music. So ibikorwa dufite ni byinshi cyane noneho yaje kubikora ari kuri tele yaje kubikurikirana ari kuri tele ati abarundi babatiza igihe gusa badutiza igihe badutegeye no gutwi n'amaso Max Music ubona igiye kugushikana he ahantu kure cyane naje ubwanje ntari bwishikane kuko musanze muzi naho nahora nikorana ndi umwe nakora kandi bigashimwa noneho bigiye mukundi kuboko kundi muntu urumva n'amaboko birafatanye ariko ribaye ijyambere umuririmbyi Dogo Omari atweretse management kare ntimwari mukorana oya haraheze igihe dukorana dutanguye vuba ariko nk'umurundi ariko arakuraba no mwanya ni ikihe kintu wamubwira ku muziki wawe cyo no musaba nuko yoshigikira akagira antiza ugutwi n'amaso gusa ibindi niwe azohitamo kubera ndabizi igikorwa ciza kirivugira ntago gikundisha umuntu ku nguvu ariko je numva ngo harakakorwa mufitaniye n'umuririmbyi adasanzwe ngaha mu gihugu eske wamutubwira canke nibanga ni benshi sinomwe ni benshi ko manager yashitse mugiye bagiye kubibona ariko collabo y'ibisazi tarabaho niyi kuri jewe ntayibaho collabo y'ibisazi amna Melanine boy canke Fernando kubera iki Fernando is better than Melanine boy yes amakajambo kanyuma kagasunika rugi woshikiriza abakunzi ba JCTV n'abakunzi ba Max Music ko barakana ikintu no bashikirira no babwira nuko bo kwitega ibintu bishasha kandi bakomere kudushigikira bakoze cyane sawa merci
Ana safi sana so mwakoze cyane kwa mwadukurikiranye je nitwa Mr. Love Baba Lasemba nandi Messi twari kumwe na Max asanzwe afasha Dogo Omari catch up hasta luego.